Nahadiko tambo phangrok bo sera bubar naikhato chali nahadiko tui o tui kinaro himakhai tuisa chini moharani tuisa i ko ayang thango hadi sera naikhatok tam buphang bo jani thas ngui tongbai khai ko nahadi tuyabo camera rok laina kirita preselok nahadi ko abin chali naithok nahadi pa ha bosang naithok nahadi ei nahadi ko jat gano thepai phunuksin sera bazar phalma hing tongbai khemo bazar ro plastic ni khung phalma hing tongbai kha nahadi ko pa thas ngui tongkha nahadi nahadi ang berai jagya berai kha hingkai amtira kabang mano nugu mano nahadi thas ngui tongkha sida kaham naithok eko tui tei hai kosok phai tongbai chai ko mokha tuisa moharani tuisa eko mono sini utor moharani purni tuisa nahadi khum asang nang sitang nai tongdang nang tebo kaham naithok berai tei sei phunugano nahadi ko bosuk thas iko nahadi pa bosuk naithok thas plastic ni phalma hing tongmakhe iko tola khai tui asang nang kha hambai